Cek. Alana yang masuk nama Parminggiota dohot uduran ni prosesi binasa matuita ruas miroyata Arab jonjong mahita. Di dalam doamu kau sebut namaku, di dalam harapmu kau sebut namaku, di dalam segala hal namaku di hatimu. Tak dapat ku balas cintamu ayahku, takkan ku lupakan nasihatmu ibu. Hormati orang tuamu agar lanjut umurmu di bumi. Terima kasih ayah dan ibu, kasih sayangmu padaku, pengorbananmu meneteskan peluh untuk kebahagiaanku. Tuhan lindungi ayah ibuku, dalam doa ku berseru, tetes air matamu yang kau tabur di tuai bahagia. Tetes air matamu yang kau tabur di tuai bahagia.
Raja
Tabigi mahata baga-baga taringot tutani hasisan idusata. Isebe mga luhon akan na pinilit ni debatado na mamitori isero na madabu uhum hamaguan Kristus Jesus do na mati alai dada holani nang mulak manguludo jala di siamun ni debatado ibana mangodihon hita hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Mare demaita. Tatangion ma turpu epistel di minggu tasadarion ima minggu apen papaton na tersurat di Jesaya pitu mamuk kami sene 10 saat rodi 10 tajahama marsika sore sanhami ma na berjulu aku ni didok jahuba mamadok siahas songonon. Jadi nina si asma dangolo ahu mangido asonang hujuni Jehovah. Di bahini apala Tuhan isa diri ma mangalehon sada tada dihamu idama gabi-gabian masada namar baju jala tubuon sada anak jala bahenon nama guarna Immanuel. Aitagan so diboto dan nakidope mabolokon najat jala mamilit na dinggan tarulang ma tanoi imana di perajani na dua raja ni habiaran munai ima saatna martua ma akan atumangion hatan di bata jalan no peopsa. Amin. Tapuji Tuhan ta. Yesus,
Tahatidakon maha porsetai, sawan hina tindakon di dongata sa porsiau di sadok portipion, rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, nat palangi doho tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sesadai, iman tinubon ni si Maria, naga begabias atau di perbadia, andorang suaguguan. Ido tuhata, na tumaunda bernit, di banguman ni silatus, na mati terpajal lo ibana di hau pinarsilang, na tua tubanu toru dungi tanum, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, la hundur tu siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na satu dosa ni, di sima ibana, pai mamulak sogot tu tanoon, mangumi halak na mangulu do na mate. Apor sia di todi perbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatong pada Kristen akan na badia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tai madok, mulak mangulu sogot daging halak no mate, dohot dihanguluan na sura sudah. Amin. Tapuji tuata, marhite paduan suara, parguru malua.
Kor Bunga Nama. Tabigay matiting ni Huriata.
Desember 2022. Sada Romawi Nameragam. Sada Goarni Mingguta Sadarion Paupaton. Topik minggu Tomuma ibana na pinarbaga ni Jehovah. Sambutlah dia yang dijanjikan Allah. 2. Maka tidakon haporseaon. Sadarion patupaon ni huriata do maka tidakon haporseaon tu pitu halak ruas ni huriata naung marsiajar di tahun 2022. Nasida na maka tidakon haporseaon ima sada Alvin Modret si mare-mare. Nama orang tua Guarnina tua-tuana Insinyur RB si mare-mare inang fe boru tapu bolon sian wilayah Tolu. 2. Cornelia Imelda boru si Hombing. Boru ni amata situa CH si Hombing SE R boru Pajaitan sian wilayah Sada. Tolu. Febi Jessica Gabriela boru Marpaung. Boru ni amata situa STJ Marpaung SH LA boru Bajar Nahor STP sian wilayah Sada. 4. Marcella boru Saragi. Boru ni amata S Saragi inang ST boru Sipayung sian wilayah Sada. 5. Widya Renata Margaret boru Saragi. Boru ni amata SH Saragi RJ boru Hutahayan sian wilayah 2. 6. Artesia Juliana boru Saragi. Boru ni amata Insinyur R Saragi AST boru Pajaitan AMD sian wilayah 2. 7. Stefani Artalia boru Saragi. Boru ni amata Insinyur R Saragi AST boru Pajaitan AMD sian wilayah 2. Do mutusi dipatupa kana toras ni nama lua do acara syukuran sipul ibadah mingguan. Asarap mah sude ruas ni huriata maddohoti ulauni. Tolu marulaun nabadia. Patupaon ni huriata do marulaun nabadia tu pitu halak nama lua dohot keluarga naung makatidakon haporseaon sadarion ulauni di patupa dung mulak parmingguon. 4. Hasil rapat huria atau rapat jemaat. Denggad domardalan rapat huria na di hari Minggu 10 Desember 2022 na nidohotan ni 83 halak ruas ni huriata. Akauma ringkasan hasil rapot ni huriai. A. Mendukung program kantor pusat HKBP ima sentralisasi parhepengon mamuka sian sada Januari 2020 lau manongos 55% sian pelean sada A, sada B, do pelea paduahon, pelean pertangyangan, pelean partupolon manang pamasu-masuon, pelean ulaun nabadia, pelean ibadah khusus, mangnang kasual, pelean perpuluhan, pelean hamolateon, dohot peleat tahun. B. Adorakso ditotopon petunjuk pelaksanaan manang juklak manang PPKU, pedoman pengelolaan keuangan umum HKBP, mardalam majolo perbalajon ni huluan ni huria, hobar naung diputus sa sinode distrik 10 pitu IBT nasalpu dohot paima adong sinkronisasi perbalajon sentralisasi. C. Bisa kapi huriata do pajak konon ni situa mangna penahbisan situa di tahun 2020. D. Di tahun 2020 dipatupa do ragam niaka pembinaan ima sada pembinaan situa dohot keluarga, pembinaan lansia marhite PHD patanakon hatani debata, tolu pembinaan anak, pembinaan ama marhite seminar adat dohot budaya Batak, 4 pembinaan parupuan marhite seminar kesehatan, 5 pembinaan remaja na Posobulung marhite akka seminar, 6 pembinaan musik organ dohot
drum tu remaja dohot sekolah minggu. 7 pembinaan bahasa Inggris tu sekolah minggu. 8 pembinaan guru sekolah minggu. Sia pembinaan song leader. Di tahun 2020 tolu naro 25 patupaon ni huriata pesta. 5 pesta parheheon ama di bulan Mei 2020 tolu. Dohot pesta ulang tahun pa 10 paton dohot pesta gotilon di bulan November 2020 tolu. Menjajaki terbentuknya pos pelayanan HKBP di Kota Madia Parepare. 5 hasil rapot resort. Dengan domar dalan rapot resort na di hari Senin 12 Desember 2022 na niuluhon ni amang pendeta resort jala na nidohotan ni utusan sian huriata akauma hasil rapot resoti. Di tahun 2020 tolu HKBP Tamarunang disakapi gabi persiapan resort HKBP Tamarunang. Di patupado pesta resort di bulan Agustus dohot Oktober 2020 tolu. Di patupado pembekalan dohot sermon di akka kategorial sada guru sekolah minggu remaja dohot naposobulung di bulan Mei 2020 tolu. 2 sermon naposobulung ina ama dohot lansia saresot di tahun 2020 tolu. Lau mendukung pembiayaan program resort di tahun 2020 tolu toktong do huriata patupahon setoran resort. Naparjolo setoran resort sian HKBP Makassar 120 juta per tahun. 2 setoran resort dari HKBP Tamarunang 24 juta per tahun. Onom perayaan Natal di minggu 5 sada di Patupa Huriata do Natal ama ina dohot lansia di hari Kamis 22 Desember 2022 masuk pukul 10 sia 00 wita di gereja. Asa parsidohot masude ruas ni Huriata maddohoti ulauni jala diingot bema aka naung majalo liturgi sian situa wilayah. 2 di Patupa Huriata do Natal keluarga di hari Jumat 23 Desember 2022 di Ganup Bagastabe pukul 10 sia 00 wita tajalo bema acara Natal keluarga sian situa dung sidung ibadah mingguon. Papungu peliat dohita di acara Natal keluargai di Pasahotota tu gereja. Tolu di Patupa Huriata do malam Natal 24 Desember 2022 masuk pukul 10 sia wita di gerejaon. Di Borngin Natalon di Patupa do pasahat dana sosial tu akka ruas ni Huriata naung mabalu dohot tu akka na yatim piatu. Akan namar kor di hari ima kor na posobulung kor ama kor ina laos papungu peliat tujolo do hita baik tu pakta tu sikola padita HKBP. 4 di Patupa Huriata do pesta Natal parjolo parningotan hatutubu ni Tuhatta Yesus di hari Minggu 25 Desember 2022 masuk pukul 0 sia 00 wita di gerejaon. Laos Patupa ni Huriata do marulaun nabadia mana perjamuan kudus akan namar kor di hari ima kor gabungan remaja naposobulung dohot kor gabungan ama ina jala papungu peliat tujolo do hita bahet tu pakta tu ulaun diakoni sosial HKBP. 5 di Patupa Huriata do pesta Natal paduahon parningotan hatutubu ni Tuhatta Yesus di hari Senin 26 Desember 2022 masuk pukul 10 sia 00 wita di gerejaon. Akan namar kor di hari ima kor naposobulung kor ama dot kor ina jala papungu peliat tujolo do hita baet tu pakta tu radio bona pasogit HKBP. 7 membayar persembahan tahunan. Dihimbau kepada semua jemaat agar membayar kewajibannya yaitu memberikan persembahan tahunan 900.000 di tahun ini. Adapun persentase jemaat yang membayar di masing-masing
wilayah sampai pada hari Minggu ini, yaitu wilayah 1 jumlah jemaat 20 KK yang sudah membayar 14 KK atau 70%. Wilayah 2 jumlah jemaat 35 KK yang sudah membayar 19 KK atau 54,2%. Wilayah 3 jumlah jemaat 44 KK yang sudah membayar 22 KK atau 50%. 8 Walu Padidion Nabadia. Patu pauni huriatta do Padidion Nabadia di hari Minggu 25 Desember 2022 naneng ro. Tunatoras naneng marsaka mabuat dakdanak nan terdidi asa Roma marguru terdidi di hari Senin 10 Desember 2022 pukul 10.00 wita di Garejaon. Sia peliat tujolo. Sadario peliat papungu peliat tujolo do hita bait tupak tatu diakoni ni huriata. 10 jadwal perayaan Natal, 1 ibadah tahun baru HKBP Tamarunang. Sada malam tahun baru manang berita jujur tahun Sabtu 31 Desember 2022 jam 19.00 gereja. Ibadah jam 00.00 Minggu 1 Januari waktu jam 00.00 di Bagastabe. Tolu ibadah tahun baru Minggu 1 Januari 2023 pukul 00.00 di gereja. Sapuluh sada ruas namar sahid. Parhalado dohot sude ruas ni Huria Tamaruna manang yakon ruas namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saitu hatama namang lehon hamalumon dohot haipason. Molo adong sian ruas ni Huriata namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Paboma tu parhalado manang Paddita. Ruas namar sahid ima sada Agusta Kristin Borusianipar dirawat di Jabu. MU Hutagalung dirawat di Jabu. Nyonya Sianipar Boru Hutagalung dirawat di Jabu. 12 ruas namar ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun tu ruas ni Huriata. Namar ulang tahun siat tanggal 10 Desember. Saitu hatama namang aleo pasu-pasu dot gajang ni umur suyak soni nang hahipason. Ruas namar ulang tahun sada DC Boru Pajaitan 10 Desember wilayah 2 Paul Jose Carol Panjaitan tanggal 14 Desember wilayah 2 Tolu R Boru Hutasoid 15 Desember wilayah Tolu Opat WDS Boru Huta Barat 17 Desember wilayah Tolu 5 M Boru Sinaga 10 Desember wilayah Tolu Poda Tolu ayat 10 di tangan nasiamud do kajang ni umur jala di habirangna do hamoraon dohot hamuliaon 10 ulang tahun pardonga saripeon parhalado dohot sude ruas ni Huria HKBP Tamarunang Pasahaton selamat ulang tahun pardonga saripeon ruas na merayakan sian tanggal 10 Desember ruas nama ulang tahun ima sada HM Sitopul G Boru Lubat Tobing 14 Desember wilayah 2 Insinyur YW Tuege R Boru Gultom 14 Desember wilayah 2 Tolu C Sitanggang MY Boru Simatupang 16 Desember wilayah Tolu Opat Situa TR Siaturi R Borus Hutasoid 17 Desember wilayah Tolu. Saitu hatama nasai toktong mangaleho pasu-pasu te keluarga nasida. 14 ruas narotu parmingguan Minggu 14 Desember 2022 di gereja HKBP Tamarunang torobna 127 halak. 2 Minggu 10 Desember 2022 sekolah minggu torobna 56 halak. 2 parhepengon ni Huriata boima tabereng di titing parhepengon nadong di Hitabe.
Songonima tikting ni huriata di bagasan mingguon, tatanya koma gabe pasu-pasu, dot las ni roha, dihita tarlumobi gabe hamuliaon di goar ni tuhata. Amin. Tapuji Tuhata buka dia nomor tul pelalu ayat sada do hudukna uhuk mai tapapung kulian sada A sada B do paduahon. See
saluhut naroha imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamu kadongan sahuria tabuka majamita di minggu Advent paupaton di minggu Sadarion tersurat di suratnya Apostol Paulus tu huria Rom biduna parjolo ayat sada tu ayat pitu. Rom sada ayat sada tu pitu. Roma pasal 1 ayat 1 sampai 7. Di hata Batak di dogma songonon. Au surat tinongos ni si Paulus naposo ni Yesus Kristus natarjo gabe apostel jala pinapulik tu ulaon mamaritahon barita nauli nasian debata ima di parbaga-bagahian dia ka surat nabadia marhite-hite aka panurirangna taringo tu anakna Yesus Kristus Tuhatai na tubuh sian peparani si Daud ia dagingna naung gabe tadap anak ni debata namar hagogoon mangihutton tod di nabadia dung hehe ibana sekamatean sian ibana hujalohami asini roha dohot tohonan apostel mangolopokkon pangoloion di haporsiaon tu rohani salut bangso alani guarnai sian nasida do nang hamu na jinoni Yesus Kristus mandapoton akan hinahulongan ni debata jala akan abadia na jinonai na dihutarom asini roha madihamu doho dame sian debata amata nang sian Tuhan Yesus Kristus ido sahati turpuk diguari do si Paulus ima naposo ni debata di hata asli hata Junani didokmai doulos ia hata doulos pangetusionna budak sasiktongna hata budak hatoban sepertinya kesannya ialah sangat kasar. Pemahaman doulos atau budak mandang hatoban kesannya ialah agak kasar. Karena apa? Karena budak dia tidak mempunyai hak apapun kecuali tuannya yang punya hak. Hidup seorang budak adalah di tangan tuannya. Jadi seorang budak takluk, tunduk hanya kepada majikannya. Jadi seorang budak tidak punya hak bicara. Kalau dia mau bicara harus permisi dulu sama majikannya. Kalau dia makan harus permisi dulu sama majikannya. Itulah pengertian budak di zaman perjanjian baru. Sebenarnya ini agak merisaukan bahasa budak ini, tetapi itulah yang dipakai Paulus. Dia memposisikan dirinya sebagai doulos, manang budak. Tetapi ketika pemahaman budak, pemahaman doulos ini dirubah menjadi pemahaman iman, pemahaman Kristen, Paulus mau mengatakan bahwasannya hidup saya ini tergantung kepada Tuhan. Hidup saya ini sepenuhnya ialah milik Tuhan, bukan milik saya. Seperti itulah pemahaman iman. Perkataan doulos atau budak ini, hidup saya ini bukan milik saya lagi, tetapi milik Tuhan sepenuhnya. Mulut saya ini bukan lagi milik saya, tetapi milik Tuhan. Mata saya ini adalah kepunyaan Tuhan. Pikiran saya ini adalah kepunyaan Tuhan. Tangan saya, kaki saya, semuanya dari ujung rambut sampai ujung kaki adalah kepunyaannya Tuhan. Alani molo digorisi Paulus ibadah naposoni Tuhan sadok
ibana marsigattung holan tutuhani, holan saguru tutuhani ma parmuluan si Paulus ido na posoni Tuhan. Hamu kadongan sahuria ruas ni HKBP tamarunang naro di parmingguanon di advena paupatonon dina manomonomu haroni Kristus na paduahul kita badua halihon di advenon jaladidok do tomu maibana na pinarbaga ni Jehovah, sambut dia yang dijanjikan Allah. Sebagai seorang budak, kita adalah budak Tuhan. Doulos tuteu, budak Allah. Sebagai seorang kepunyaan Allah, sebagai milik Allah, maka kita patut untuk menantikan dia. Sama seperti si Paulus memposisikan dirinya sebagai budak, kita pun adalah sebagai budak Allah, hamba Allah. Na poso ni debata dakola padita dakola sintua alehamu ruas ni HKBP tamarunangon namar minggu via online dohot offline sudedo hita na poso ni debata sudedo hita marna punahon sudedo hita milik ni debata. Semua kita milik Tuhan. Jadi tidak ada satupun dari diri kita yang bukan milik Tuhan. Semua milik Tuhan. Sama seperti buku ini. Ini milik saya, Alkitab ini. Mau saya kemanakan ini? Mau saya simpan di sini atau mau saya simpan di sini? Itu tergantung kepada saya. Karena sayalah ownernya, pemiliknya. Seperti itulah kita, Bapak Ibu Saudara-saudara dikasihi Tuhan. Ketika Tuhan memposisikan saudara-saudara dimanapun saudara bekerja, dimanapun saudara berada, sudah sepatutnya kita meminta petunjuk Tuhan. Sudah sepatutnya kita memohon anugerah Tuhan, memohon arahan Tuhan, memohon belas kasihan Tuhan. Karena ada yang mau Tuhan katakan ketika Tuhan menempatkan kita di berbagai profesi kita masing-masing. Jalaido didok nakingan di papulik pinapulik tu ulaon mamaritahon barita nauli. Di papulik disisihkan, dikhususkan, itu di papulik dikhususkan. Adong dos ada bagian khusus ima guarna pinapulik. Molidok muse pinapulik lapatan nahamo kadongan berarti kita berbeda dari dunia ini. Kita berbeda dari dunia ini. Berbeda dalam artian ada misi orang Kristen di dunia ini. Ada tugas orang Kristen di dunia ini. Itu sebabnya orang Kristen itu ialah orang yang dikhususkan Tuhan. Dikhususkan Tuhan untuk tugas mulia. Sama seperti si Paulus. Dia dikhususkan Tuhan untuk tugas mulia. Apakah itu? Memberitakan kerajaan Allah. Itu tugas khususnya. Dan itu juga tugas khusus semua orang Kristen. Ketika kita dikhususkan dari dunia ini, kita dipilih dari berjuta-juta, bermiliar-miliar jumlah jiwa di dunia ini, kita dipilih menjadi orang Kristen. Ada tugas khusus Allah untuk kita jalankan. Ada misi Tuhan yang mau kita laksanakan. Apakah itu? Memberitakan firman Allah. Sekarang bagaimana saudara-saudara memberitakan firman Allah dalam pekerjaan saudara? Songodia ma au makatidakon hatani Kristus marhite-hite ka pangulaon. Adong do halak nama dok. Adang rikot marminggu. Narikot ima mangulahon adenggan. Itu nama cerikot. Untuk apa ke gereja? Yang penting ialah berbuat baik. Itu kurang tepat. Karena ingat titah keempat, kuduskanlah hari Sabat. Jadi kalau orang berbuat baik tanpa pergi dia ke gereja, saya pikir itu tidak tepat. Begitu. Jadi perbuatan baik dan juga pemberian iman kita masuk dalam gereja itu harus sebanding.
Itu makanya ibadah sosial dan ibadah seremonial di gereja itu harus berimbang. Bagaimana ibadah seremonial kita di sini di gereja ini itu harus sama dengan ibadah sosial kita marhiti-hitiaka persauran. Sekarang kita akan melaksanakan makatidakon haporsiaon kati kisah sisidi kepada 7 orang yang sudah belajar di tahun 2022 ini. Ketika mereka nanti sudah malua, mereka sudah dinamakan imannya sudah dewasa. Adik-adikku semua, ketika malua nanti adik-adik sudah dewasa secara iman. Jadi imanmu bukan lagi anak-anak, tetapi sudah iman dewasa. Ido ulaun maka tidak kok kaporsiaon. Jadi mau lo nunga matora saporsiaon, kalau sudah iman dewasa, dia tahu mana yang benar mana yang salah. Enggak lagi capek-capek mama kita bapak kita ini selalu memberikan petunjuk-petunjuk yang mungkin selama ini sampai teriak-teriak mungkin, yang mungkin selama ini agak khawatir melihat tingkah laku adik-adikku semua. Tetapi sesudah malua, iman saya sudah dewasa. Saya tahu mana itu firman Tuhan. Saya itu tahu mana itu yang Tuhan tidak senang dalam hidup saya. Saya harus bantu mama saya supaya mama saya tidak capek-capek lagi, tidak pesimis lagi, tidak sedih lagi melihat hidup saya ini. Saya harus yakinkan mama bapak saya bahwasannya saya adalah orang baik. Harus seperti itu adikku semua. Jadi kalau nanti sesudah malua sama juga nanti, saya nggak tahu lagi lah bagaimana. Nanti saya tanya nanti kepada orang tua kita yang hadir di sini, bagaimana perkembangan si Alvin amang si Mare-Mare, bagaimana perkembangan si Feby amang si Tua Marpaung, bagaimana perkembangan si Marsya amang Saragi sesudah dia malua. Oh, lamburju doa mang bah moliate madi Tuhan. Iko songoni doa teh akang giku akai botok kurson. Hamu kadongan sahuria. Alani di minggu pau patonon. Mari. Ala naong pinapulik ni debatado hita. Ala akana poso ni debatado hita. Sude gulmit ningoluta hosa pikiran simakudap si malolong paridaan si pangido si majojak sudeta pasahatu Tuhani, karena hidup kita, hidup orang Kristen adalah sepenuhnya milik Allah. Amin. Martanya mahita mulia tema diho Tuhan akanong pinapulik ni hatam dohami akan aposom dohami Tuhan halak Kristen ruas di Huriam KBP Tamarunangon pos rohanami pargogon memahami saluhutna asa maka tidak koko memahami marhiti-hiti aka profesi aka ulaon aka pokobasion di hata di pambahenan di pamikirion di rohanami asa di tanda portibion nahodo manuruhami maka tidak koko mamaritahon warmu saleleng manguluhami ido dalam nami Tuhan pai mai mahuko di harorom na badua halihoni di minggu Advent pau patonon pos rohanami toktong marsi gorgor to di purbadia mangalehon dalam petunjuk di parngeluan nami pos rohanami Tuhan nadiramoti hodo aka ruas ni Huriam HKBP Tamarunang dot aka partisipan dia kaulaon dia ka perkerejoan manang di dia pe Tuhan aka manami inanami manggula kaulaon aka naposo bulung pe dot aka parsikola sekolah SD SMP SMA satu perguruan tinggi oh matutu mangaramoti parngoluan nasida nang dia ka keluarga tutu natokong pai maimahon pasu-pasu para nakonon oh matutuhan napatol hason pasahaton di bagasan lomoniroham dohot aka keluarga tutu lehon tutu aka hadameon aka hasadaon ni roha lehon panorangion nasyako Tuhan ubuah kami aka ros di Huriam na di bagasan parsahiton
Agusta Kristen boru sianipar, Nyonya sianipar boru hutagalung dohot amang MU hutagalung natongon di bagasan hagalong ni pamatang pos rohanami hodo tutupaw do ni bolo di nasida akar wasti huriam namur lang taon pardongan saripion dohot atul tubuh di bagasan mingguon pos rohanami Tuhan nahodo mangalehon pasu-pasu dohot gajang ni umur akar wasti huriam naong pasahatok kamulateon ucapan syukur perpuluhan dohot akap pelian tahun pelian bulanan dohot kris asima roham Tuhan diakar rosti huriam dirajumina sida do akasinamot na di jaluna sida do siakko alani pasahato nasida matuho marhite-hite huriamon torop aka ulau nami Tuhan mamuka minggu sadarion sahatu juloanon diakka perayaan pesta tutu asima roham Tuhan homa tutu mangaramoti asam mardalan aman aka perayaan pesta nami sonak kami tutu laho mangauhon pesta natali aunong tubuh ho Tuhan di bagasan roha nang di parngeluan nami ale Tuhan songenang di aka naposubulung nanay maka tidak kau kaporosyona di pitu halak o matutu mangaramoti nasida Tuhan mangaramoti akan masa depan akan napinarsita ni rohana dohot parsikolahan na perkuliahan na sadarion o matutu Tuhan napasauton lomone rohami marhiti-hiti aka ulau nasida nang akan natoras na tutu o matutu Tuhan mangaramoti aka perkerejo nasidevi mangalung gajang ni umur nang hai pason Tuhan jalo matang yang nami marhiti Yesus saya martangiang mau lihat ya madiho amin Puji Tuhan, mari kita buka dia nomor 544 ayat 122 buku mai tapa pengupilia 7 lu.
masuk mahita di ulaon maka tidak koka porsiaon taparadema buku edeta 140 sia ayasada ditiki marede jongjong mana toras nina malua. Hite-hite kuare de bata ama anak dohoto di purbadia amin. Hamu alena toras nidak ganakon dida hamudo nuaing yanakon muna haholongani rohamuna jongjong dison tama jumolo mandok poliate hamu sadarion tu de bata alani sude asini rohana nasailaon adi pangolu do nasida rasi-rasa nuaing jala sanga di boto nasida hata di debata dohot dalan Tuhan ngoluan ay tamado ingoton muna sadarion aka pambahinon muna tu aka anakon munaon ay dang dilihod debata akadak anako tuhamu asa adong dongan-dongan muna mengula ulaun samping alay asa ditogu jala dia jari hamudo nasida mangihutton hata ni debata ido ubahen na dilehon ditangnya ko kamudo ganup ari yanakon munaon na selaon asa unang mago nasida molo dihilala hamu nuaing hurang ni pembahinan muna taringot tu akay yanakon munaon tama uduk kamu tu debata manopoti salamuna atong martangyang mahita ale amanami amanina sana targoar ama di benua gijang dohot di tanoon say tangyahon ma tangyang namion jakkon ma akadak kanakon gabe yanakonmu asimaroham lehon mato di purbadia itu durah nasida asa gabe sisianmu nasida ro di selengilengna molo tungna hurang pambahinan nami nasay laon tu nasida say se samai sayunang matargasip nasida jala unang loas mago manang ise sia nasida binahin ni pangalahon nami asi maroham satu tanganmu manasida marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari de mahita buku ede sadopat walu ayat 2 kudul manatoras jongjong ma akan nama lua. Hamu akadak danak na hinaholongan di bata na jongjong do hamu nuaing di jolon di bata nama mereng turus tu bagasan rohamuna dohot di jolon ni huriaon nunga di boto hamu lomo dohot sogo ni rohani di bata dang tarbahe kamu be marsidalian sogot diari paruhmani molo ingot rohamuna dia ka ari ni ngulumuna naung salpui tama mandok ngoliate hamu tu dibata alani sude asini roha jala molo dingot hamu aka pambahinan muna nasauture ima neang dohot langgus di roha muna tu notoras muna rodi saluhut dosa muna tama marsak be hamu sadarion mardingoti buak kamu maluhut na tu Tuhan Yesus asa disesai alani mudarna nause humokko pardosa dohot menopoti dosana
alai paubahamu marohamu nahuhut bukahamu paranginai baru olat di sadarion asa dalan muna dalan nagogotih na marhapatean tuhanguluan sisa leling-ilingna atong alusihamu ma suku-sukunon tuhamu di joloni di bata dohot di joloni akadongan na pungudison na parjolo di parhatu turuhamdo hata di debata na gini rohonmu na sailaon holanido dalan tuhanguluani alusna napaduahon olo doho siana saroham tumudalhon saluhut dosa jala olo doho tujulanon manghyuton hata di debata ro di hasusuda di bohalmu alusna patoluhon olo doho mengakuhon olo doho makanguluhon haporsiaon nasitongi nah hinatidakon ni huria Kristen Protestan songo na tarsurat di pada Nairobi doho di pada Naibaru alusna atau marpada dohamun waeng doho tebata nabadiai di jeloni huriaon tung unang osehamu saya burji mohamu marningot saluhut nai asalam hot haporsion muna martang yang mahita ale amanami jala debatanami suruh mato di porbadia turohanami be mar hite Tuhan Yesus Kristus uliho kami marohanami bahiningananmu olat nion ro di selingilingna suraton jala sahapi matusi sude nong huloi hami say paujung ma ulau na pinapukam di bagasan rohanami ramoti mahamisa sudena unang tuhamaguan sugut panang ises ya kamion tugu jala iring-iring mahami ganupari asa saat hami tuhanguluan nasoro sudah mar hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin atong hati dako kau majolo hata haporusya utai au porsea rap mahamu mandok dua ya udul pahamu marede mahita sado patwalu ayasada disi marede Roma akana malua tujulono si paingot amanat untuk Alvin Modret si mare-mare karena siapa yang mau menyelamatkan nyawanya ia akan kehilangan nyawanya tetapi barang siapa kehilangan nyawanya karena aku dan karena Injil ia akan menyelamatkannya. Markus 8 ayat 35. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin.
Jalohamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai dohot sian Tuhan Yesus Kristus dohot todi purbadia sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipergugui mahamu patupahon nasa naringgan. Amin. Hata si paingot amanat untuk Cornelia Imelda Sihombing. Karena itu berjaga-jagalah, sebab kamu tidak tahu pada hari mana Tuhanmu datang. Matius 24 ayat 42. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Hata si paingot amanat untuk Feby Jessica Gabriela Marpaung. Marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat, aku akan memberikan kelegaan kepadamu. Matius 11 ayat 28. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Jalohamuma pasu-pasu sian Tuhan dibata amatai dohot Tuhan Yesus Kristus dohot todi purbadia sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipergugui mahamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot manang amanat untuk Marcela Saragi. Permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan, dan yang mengenal Maha Kuasa dan yang mengenal Maha Kudus adalah pengertian. Amsal 9 ayat 10. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Hata si paingot menang amanat untuk Widya Renata Margaret Saragi. Maka kata Yesus berkata pula kepada orang banyak, katanya, akulah terang dunia. Barang siapa mengikut aku, ia tidak akan berjalan dalam kegelapan, melainkan ia akan mempunyai terang hidup. Yohanes 8 ayat 12. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengurniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Jalohamuma pasu-pasu sian Tuhan dibata amatai dohot sian Tuhan Yesus Kristus dohot todi purbadia sai didongani mahamu maralohon nasa najat jala dipargugui mahamu patupahon
nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot manang amanat untuk Artesia Julina Saragi. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang kamu lakukan untuk salah seorang dari saudaraku yang paling hina ini, kamu telah melakukannya untuk aku. Matius 25 ayat 40b. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengurniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah kan firman Allah yang telah kau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Hata si paingot manang amanat untuk Stefani Artalia Saragi. Tetapi orang yang bertahan sampai pada kesudahannya akan selamat. Matius 24 ayat 13. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengurniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah kan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Jalohamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai, dohot sian Tuhan Yesus Kristus dohot to di purbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasanajat, jala dipargogoi mahamu patu pahon nasa nadenggan. Amin. Hamu akan napinar hamau di bata nunggal gabe dongan sahuria jala dongan sapanganan hamu mengaton parpadanan nabadiai na arga situtudo hamu ditubus unang oloi hamu bedosa do sibolis ramau tadi di bata do hamu maralohon pangagui asal matoktong rohamu natu ibana jala togi hononna do hamu masuk tu harajaon banu gijangi atau martang yang mahita. Alia manamina di Banua Gijang asima roham dinasida akan napi nasahat nuaeng tuho. Saya ramoti manasida marhite-hite itu di purbadia. Saya pahot manasida di bagasan padan naung niolo nasida naking. Saya parbadiai manasida di bagasan hatam. Asa tarida haporseo nasida tujuluanon marhite-hite parangina denggan. Amin. Tapi gimana paduan suara orang tua Nina Malua.
Marede mahita buku desa daopat sia ayat tolu uhut mahita jongjong. Tatangnya kun mapeliata tu debata martang yang mahita. Ale debata amana mina di banua gijang ho do harorani saluhut sileu na denggan dohot nasa uli bahasa na mauliutus. Upasat hami masya na nelehon mi tu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gebe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asahu para sia kami pilihanon patipulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot tipor tibion. Uhai marohana mi marhite hite tudim asalam utada hami godang ni selain lehun mi tu hami asalam gir-gir hami mandok moliati tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Amana di banua gijang sai pinorbadia magwarmu sai Roma harajaonmu sai saut malomone roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unang kami togihon tu panguncunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana mardidaho didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya dipasaor honma damena tutodim. Salam sehat ma dihita saluhutna. Tujuloma perwakilan atoras dina malua asapa sahaton sihatahononna tu ruas ni huriata. Anak-anak yang sudah malua silakan duduk bersama dengan orang tuanya agar kita perjamuan kudus. Shalom. Oras puji Tuhan. Sadarion nungadenggan mardalan katehisasi manang malua muliate diamang padita di parhaladu do sudi na terlibat dalam pelayanan kebetulan hujan
Jadi sepakat kami na tua-tua ni murid na malua laho pasaton las nirohanami mengundang kami amang inang ima asa santap siang anon di samping gerejaon. Mulai ate.